Azul, azul. Taggara n wass, Tizi Uzzu, tlemmast n temdint. Akka tettwalim, d tafwart-nni n tlemmast n temdint. Tizi Uzzu, ass-agi, 14 décembre 2025. La circulation, xof la circulation. Atan dihin xedmen portrait n Meɛtub. Voilà. D acu i ttṣawra akini. Taggara n wass akini, 14 décembre 2025, tettwalim. Mazal lɣaci berra. Ad wen-iniɣ iḍ amerbuḥ. Anda tebɣum tilim. Ar tufat.